C'était un matin chaud et frétillant à Pongoville, et Blue Pongo était dans sa toute petite cuisine, en train de mélanger la pâte en fredonnant. Une cuillère de farine, 2 éclaboussures de lait et une grande poignée de myrtilles, dit-il en léchant un peu de pâte sur sa pâte bleue et poilue. Toute la maison sentait délicieusement bon, comme des muffins aux myrtilles et du bonheur. Pendant que les muffins cuisaient dans le four, Pongo dansait joyeusement dans ses pantoufles roses toutes douces, en tournoyant ses cheveux roses avec bonheur. Mais juste au moment où il jeta un œil par la fenêtre, quelque chose attira son attention. Un ballon à air chaud. Il était garé en plein milieu de son jardin, fait de morceaux de tissu colorés cousus ensemble, avec une nacelle en osier et un petit panneau qui disait « L'aventure t'attend, monte à bord ». Pongo cligna des yeux. Est-ce que le ballon vient de me faire un clin d'œil ? Oui, c'était bien le cas. Il attrapa un muffin et grimpa dans la nacelle. « Voyons où tu vas m'emmener !» Avec un doux whoosh, le ballon s'éleva lentement dans les airs, de plus en plus haut au-dessus des arbres, des toits, des nuages et même d'un groupe de grenouilles volantes qui riaient aux éclats. Le ballon dérivait à travers de doux nuages pendant que Pongo jetait un coup d'œil par-dessus le bord, les yeux écarquillés. Sous lui s'étendait une prairie de sucre avec de moutons duveteux qui sautaient joyeusement en laissant derrière eux des cristaux de sucre. L'un d'eux lui fit même un clin d'œil avant de se transformer en petit nuage en ricanant. Puis vint une cascade arc-en-ciel qui chantait de douces notes magiques en scintillant. Pongo sourit et laissa la musique danser autour de lui comme une berceuse. Il passa ensuite près d'une île flottante remplie de livres. Certains volaient comme des oiseaux. L'un d'eux lui murmura une histoire toute douce à l'oreille en passant. Pongo gloussa et chuchota. « C'est le jour le plus magique de tous. » Pongo grignotait son muffin et faisait joyeusement signe à chaque créature qu'il voyait. Mais soudain, le ballon ralentit. Il flottait au-dessus d'une vallée cachée. Elle sentait la cannelle, le chocolat et les roulés au sucre. En regardant en bas, il vit d'autres petits monstres. Ils jouaient, riaient et lui faisaient signe de descendre. Lorsque Pongo atterrit, les petites créatures l'entourèrent avec joie. « Bienvenue, Blue Pongo !» s'écrièrent-elles avec enthousiasme. « Nous avons senti tes muffins dans le ciel et espéré que tu viendrais nous rendre visite. » Elles l'invitèrent à une fête dansante des muffins, avec des lanternes lumineuses, du thé chaud et de la poussière d'étoiles partout. Cette nuit-là, tandis que les étoiles scintillaient au-dessus d'eux, Pongo s'assit près du feu de camp avec ses nouveaux amis. Il leur offrit ses muffins aux myrtilles et en retour, ils lui donnèrent un petit pendentif en forme de montgolfière qui brillait doucement chaque fois qu'il pensait à eux. Alors que le vrai ballon le ramenait doucement chez lui, Blue Pongo bâilla et se frotta les yeux fatigués. La nacelle atterrit doucement dans son jardin et il rentra sur la pointe des pieds, serrant toujours contre lui son petit pendentif lumineux en forme de montgolfière. Il se blottit dans son lit doux et chaud avec un soupir de bonheur. En regardant par la fenêtre les étoiles scintillantes, il murmura « La meilleure journée muffin de toutes !» Et bientôt, il dormait profondément, rêvant de cascades arc-en-ciel et de nuages à la cannelle.